Assalamu alaikum bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés, bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Saha sahorkom ou saha ftorkom. Et j'espère que vous passez une agréable soirée. J'étendais la vidéo Hadilium qui continue dans le sillage de la série qui parlait d'industrie. Où l'Yom elle est un petit peu particulière. C'est une vidéo les derta qdima où je l'ai effacée parce que j'ai effacé pas mal de vidéos et je l'ai effacé par mégarde. Il y a un abonné j'arrive pas à retrouver la vidéo que j'aimerais bien qu'un jour tu nous la repasses parce que cette vidéo c'est une histoire vraie, d'accord. حنا ما نديروش كيما شكوبيستان نحكوا علم الخيال والكذب ولي فيك نيوز. هذه قصه حقيقيه سي une histoire vraie صارت ونورمالمون هاد الحكايه هذه كاع العرب en général ou les pays du tiers-monde qui sont en cours de c'est des pays en voie de développement, mais je suis encore développement, en voie de développement, لازم ياخذوها كعبره en général. Parce que malheureusement le nationalisme ou surtout le patriotisme, parce que le nationalisme des fois a des dérives, le patriotisme هضره تاع قهاوي وهضره تاع حمامات وكما يقول لكم on le pratique في لا سوسيتي. حنا الجزائريين ناخذ اكزومبل تاع الجزائريين وكاع العرب كاع لي بيي musulmans وكاع كما يقول لكم l'hémisphère sud. كي تجي الاعياد الوطنيه نجبدوا العلامات ونحبوا البلاد وكاع، بصح كي تولي في الصح، كي تولي tu demandes aux gens des sacrifices، كي تولي tu demandes aux gens de travailler dur ou d'oublier un petit peu sa vie et de combattre et de préparer le terrain pour les générations futures, تما الناس كاع يجبدوا روحهم. D'accord. عندنا du patriotisme de façade. Malheureusement حقيقة نحبوا البلاد ومنا والجيري واتونسيون منا كي تولي في الصح كي تقول له يا خويا كونتريبي من جيبك، كونتريبي من مالك، من وقتك، من صحتك، يعني هلك صحتك على البلاد، يقول لك نو وعلاش انايا. هذيك العقليه تاع الزمان تاع البايلك وعلاش انايا وعلى pourquoi pas toi يجيب لك aussitôt. يعني tu lui poses une question, il te répond par une autre question. D'accord. Donc اليوم هذا l'exemple هذا est vivant قصه حقيقيه qui a réussi, imaginez-vous, à hisser toute une nation vers le haut. يعني هاد انسان قصه تاع انسان جبدت دوله باكملها اللي ولات parmi les 5 plus grandes puissances au monde. Je crois que c'est la 3e puissance au monde. Ou imaginez-vous, après une destruction totale après la 2e guerre mondiale, c'est-à-dire elle était par terre. Les États-Unis, elle concerne le Japon. Les États-Unis, ils ont في هذاك الوقت قال لهم لازم تلمو نكسروا الجابون، قال لهم faut pas تزيد تنوض كاع، كسروهم المبادئ تاعهم، قال لهم voulez-vous une destruction économique, une destruction structurelle, une destruction culturelle. قال لهم لازم نهلكوهم هاد الجابون ما باش ما يزيدوش يعاودوا ينوضوا. ومالغري تو بالخدمه والمثابره عاودوا ناضوا. Ils nous ont prouvé que c'est une nation extrêmement forte parce que les bases تاعها solides. Ou parmi les bases الاولين ou si ce n'est la base industrielle japonaise وبالاخص نهضروا على l'industrie automobile japonaise، هذا الانسان احنا نحكي لكم عليه اليوم هو la personne la plus importante. هذا c'est un cas d'école يقراو عليه في les écoles japonaises. D'accord. وياخذوه كقدوه où il est considéré comme exemple suprême d'une nation montante. D'accord. هذا Osaira هذايا c'était un jeune étudiant japonais qui est en train de faire son cursus en mécanique spécialisée la spécialité تاعو في la mécanique. Le Mikado, l'empereur du Japon, le Mikado دار une délégation هكذايا مول une délégation قال لهم روحوا تقراو la mécanique à très haut niveau, c'est-à-dire vous allez faire des doctorats في l'Allemagne اللي كانت la référence depuis très longtemps ou dès le début de la mécanique mondiale ou de la métallurgie en général. D'accord. C'est-à-dire les machines-outils والصناعه والتصنيع ولي فوندري ومن les Allemands قدم بزاف هما الاولين، هما parmi les premiers، هما الاولين في la mécanique بالاخص في الدومين تاع la mécanique les machines tournantes ou la métallurgie ou la mécanique. D'accord. راحت هاد لا ديليغاسيون هادي من بينهم هاد لو جون اوسايرا هذا راح الحق le Japon. Il a intégré une des plus grandes écoles
de mécanique pour préparer son doctorat. Donc c'était un cursus d'études. Il s'est rendu compte au bout de quelques mois les professeurs Tao faisaient du très bon travail. C'est-à-dire il étudiait des plans, il préparait des modules, théorie, les calculs, la compression dans un moteur, l'admission, l'échappement d'un moteur, les trois qui mettent comme principe. Tu as un moteur à 4 temps, le moteur à 3 temps, le moteur à 2 temps. Il y a la mécanique théorique, c'est tout à fait normal entre guillemets parce qu'il préparait un doctorat. Mais ça fait le cursus, les Allemands ne leur donnaient pas la chance d'aller vers Hadja Melmoussa, Hadja de factuel, quelque chose de palpable. Moi, je dis à un moment donné, dans la chambre étudiant, il y a une délégation, il y a des Japonais. قد يخمم قال لك انا هذا السيستم هذا ما فيهاش قال لك انايا je suis en train d'acquérir des très très bonnes bases théoriques en mécanique بصح انا le but تاعي c'est quoi وعلاه جيت هنا كان عنده un but هذا الانسان هذا pour la nation ماشي اللي هو parce qu'il est pas mort riche هذا الانسان هذا قال لك عندي un but لازم نعرف نقدر نخدم un moteur de conception japonaise ماشي يجيبوا لي موتور كيما شكوبيستانيين ويقول لك هاو الموتور ها هو هاو المول هاي لا فوندري عبز هاد القفله هاي لا ماشين دوزيناج هاهم لي زوتي دوزيناج هاهم لي بروسيدور قال لك لازم نقدر نخدم ان موتور à 100% conception japonaise c'est-à-dire من لا بلانش d'ingénieur من الورقه حتى le banc d'essai ou la pose du moteur هذاك fait un véhicule donc le moteur لازم يكون capable il fait tourner un véhicule يكون fiable يكون يعني un moteur à part entière mais de conception japonaise c'est-à-dire بالمبادئ japonيه c'est-à-dire كي يجي ان allemand يديمونطيه يقول لك هذه خدمه ماشي المانيه هذه ماشي تاعنا و effectivement la mécanique japonaise elle est spécifique comme la mécanique américaine ou la mécanique allemande la mécanique française italienne كل بلاد عندها comment vous dire un type de moteur connu تاعها كيما les américains c'est les V8 مثلا les gros V8 atmosphériques américains معروفين d'accord les Allemands ont les gros cylindres. À la base, c'était les 6 cylindres en ligne allemands, معروفين. D'accord. Les Français ils sont très forts. Les 4 cylindres en ligne. Les Anglais, leur truc c'est les V12, Mizman. D'accord. Les Italiens, c'était le design. Ils délectent des moteurs très économiques, عندهم une sonorité particulière. Le japonais, le moteur japonais est spécial. Les femmes mécaniques peuvent confirmer ce que je suis en train de dire. Il y a des gens qui لازم نديروا حاجه japonais 100%. ما عندها حتى علاقه مع les autres parce qu'un moteur ne fonctionne pas de la même manière. D'accord, c'est les mêmes principes de base. بصح كل محرك عنده les spécificités تاعو. Donc قال لك انا كيفاش نلحق نخدم موتور étant docteur en mécanique نخرج بدكتور en mécanique ما نقدرش نخدم موتور. كاين دي دكتور en mécanique تقول له ديمونطي ولا عاود لي مانيش عارف امبرياج في موتور il sait le faire dans sa tête بصح ما يعرفش يديرها حقيقه. Il est obligé يروح un garage de mécanicien, un technicien, هذاك technicien هو اللي يخدم. Pourtant l'akhor il est docteur en mécanique, capable d'expliquer ce qui se passe à l'intérieur, égal les phénomènes physiques اللي صراو في محرك بصح il est incapable de toucher. قال لك انا لازم نتعلم نتوشي، لازم نتعلم نصنع بيديه. D'accord. Donc واش دار؟ Il a été voir un de ses professeurs قال له اعطيني كتابات تدقيق. قال له يا بروفيسور الاخر قال له نو لازم ندخلوا في لي فينومين ومنا لي كالكول قال له نو قال نحبس كتابات اللي فيهم لي كوب دي موتور لي بينيون لي سيغمون لي كاسكاد دو بينيون لا ديستريبيوشن لو refroidissement d'un moteur le système de كيما يقول لكم le système d'injection de carburant la carburation هادشي قال له هذا البروفيسور هذاك لو بروفيسور قال له داكور il lui a ramené quelques livres un peu plus techniques des revues techniques قال له هاك قراهم دوك داهم لا شومبر ديتوديون تاعو وبدا كيما يقول لكم au fur et à mesure يدخل في la technique d'accord خرج un petit peu de la théorie. Qu'est-ce qu'il a décidé? Un jour سمع بلي y avait un salon italien fait Hambourg qui exposait des produits italiens. قال لكم ما بينهم des produits mécaniques. راح دخل هذاك الصالون دخل دار هكذايا نحكيها لكم بالعاميه دخل دار راح لو ستون تاع لا ميكانيك. Il y avait un petit fabricant de moteurs. Ils vendaient des petits moteurs 2 chevaux avec 2 chevaux. هذوك les petits moteurs هذوك يبيعهم ويكسبوزيهم يعني à des industriels éventuels qui peuvent les appliquer sur des machines ou la حوايج من هذا القبيل.
جا قال له تبيع لي الموتور، قال له نبيعه لك، قال له شحال، قال له شلو فونطون. دونك واش دار؟ جبد كاع لي زيكونومي تاعو، سادير الدراهم تاع الماكله تاعو، لي لوازير تاعو، لا بورس تاعو، عطاها كاع شرا هذاك الموتور، داه لا شومبر تاعو. وفي المذكرات تاعو دونك دون سي ميموار يحكي، قال لهم جو لي بوزي سور لا تابل، قال لهم جي باسي دي زور اي دي زور ا لادميري تيل اون كورون ornée de diamants et de perles rares. قال لهم قعدت نادميري فيه، شغل نعشق في هذاك الموتور هذاك، قعد يدميري فيه هكذايا، غاس فيه. قال لهم سي مون اوبجيكتيف، نخدم حاجه كيما هذه، سي مون اوبجيكتيف. واش دار؟ il s'est fixé le truc pendant 3 jours. واش دار؟ هو ديمونطي في هذاك الموتور جديد، هذاك الموتور جديد ما خدمش، ديمونطاه كاع، il a dessiné toutes les pièces باسكو ما لقاش لي بلان. مي كانوش زمان كي يكون ان موتور ولا ان كونسيبسيون ما يبيعلكش لي بلان، تو ديميرد باش تعاود تجي عنده نتايا تريباريتو. دونك ديمونطاه بولون فيس بار فيس. il a dessiné tout sur son carnet، كاع لي بياس لي ديمونسيون il a mesuré maintenant pendant 3 jours. قال لك لازم هذي 3 jours je réussis à le démonter, à le dessiner, à le remonter entièrement et à le faire marcher. عاود مونطاه، دار له الكاربيرون، تاك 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 منا اون باتري، عاود دي تاك تاك تاك، ديمار الموتور هذاك. il a fait fonctionner. قال لك هذه la réussite، c'est-à-dire manuellement réussir à décortiquer une pièce, l'étudier en profondeur. C'est ce qu'on appelle la base de la rétro-ingénierie. Les japonais هما الاولين اللي دبدوا هذا la rétro-ingénierie هذه باش تكون في علم الجميع. ou les chinois maintenant qui sont exceptionnels dans ce domaine. d'accord. donc الهندسه العكسيه la rétro-ingénierie هو هذا هيروهيتو اوسايرا استغفر الله يا ربي، هو le père de la rétro-ingénierie. d'accord. donc ديمونتاج. قال لك بروشين ايتاب وشنو؟ نشري موتور مكسر. راح دار في لي زاتولي دو ميكانيك، il a réussi à mettre la main sur un moteur en panne. هذاك السيد قال له شحال تبيعه لي؟ قال له نبيعه لك حاجه خفيفه. عطا له هذيك التشيبه هذيك، رفد هذاك الموتور اون بان، il savait pas c'était quoi la panne. داه ديمونتاج كاع باغي بيس بار بيس. ça lui a pris une dizaine de jours، une semaine. ديمونتاج كاع، لقى في 3 بياس usées عندهم une usure mécanique لداخل. واش دار؟ حكم هذوك البياسات، شرا une petite matière première تشبه لهم، ou avec une lime ou des matériaux rudimentaires il a réussi à refabriquer, à recharger هذوك les pièces هذوك بلا même matière و à les limer هكذا manuellement. عاود تصنع les mêmes pièces. ça lui a pris une dizaine de jours. عاود montaهم و il a réussi à le démarrer. donc يتبعوا les étapes. قدر هذا الشيء. قال لك درك هذيك maintenant le problème j'ai réussi à démarrer un moteur, décortiquer un moteur, dessiner un moteur à l'envers, prendre les mesures ou les côtes تاع un moteur. قال لك maintenant لازم نعرف كيفاش راهم يخدموا هاد les pièces parce que la base تاع l'industrie en général ou surtout l'industrie métallurgique ou la mécanique c'est les fonderies. واش دار؟ قال لك لازم نروح نتعلم نولي فوندور، نعرف نتعلم كيفاش راهم يفونديو، كيفاش يخدموا لي مول، كيفاش يخرجوا لي بياس فرواد، كومون لي refroidir، كومون لي maintenir en chauffe باش ما يتكسروش. اون بياس تجبدها من ان فور ان فورنو، تحطها تخليها refroidi par elle-même, elle se déforme. تعاود ترفروديها شوك تيرميك و derrière tu fais tremper هذاك l'acier وهذاك l'acier tu le repasses pas dans un four، يتكسر، تضربوا مرطو يتكسر لا بياس هذيك ميتاليك. دونك فيها علم. قال لك لازم جو le connais théoriquement، قال لك بصح il faut que je le sache le faire manuellement يعني dans le réel. واش دار؟ راح دار في لي فوندري، لقى اون فوندري قبلت تديه autant qu'assistant. C'est-à-dire, imaginez-vous un étudiant en doctorat ou l'assistant à un fondeur, un ouvrier. واش ولا يدير له؟ يبريباري له البلو تاعو، ينقي له الصباط، يوجد له لي زوتي، lui nettoyer les outils، lui chauffer sa gamelle، يعني ولا الخادم تاع هاد لوفريي. هذاك لوفريي قال له انا جي با بوزوان، قال له يا ودي خليني نشوفك كيفاش دير، لو نخدمك. دونك يفزي دو نيتواياج، يحاشاكم يعني دار كاع لي سال بوزوني بوسيبل ايماجينابل دون اون اوزين باش هذوك لي زوفريي يقبلوه. Ou en parallèle, il étudiait. Et ce mec-là, imaginez, il pendant 15 heures de khadma. Entre ses études, ou le khadma fait les fonderies. 7 jours sur 7, 15 heures. C'est-à-dire, il était ou à l'école, ou là, la fonderie. 9 سنين durant tout son cursus. Donc, Jab, le diplôme final, ou en parallèle, 9 سنين, عرف le secret de la fonderie et de la fabrication des pièces d'un moteur. C'est كيفاش تخدم كولاس، كيفاش تخدم un vilebrequin, كيفاش تخدم un pignon, de quel matériau est fait, l'alliage هذاك تاع هذوك لي ماتيريو، يعني حوايج بالتدقيق. ولا اباكم au bout de 9 ans وانت تشوف وتوشي dans une fonderie, tu deviens un fondeur ou un métallurgiste fini.
En parallèle docteur في الميكانيك. Donc imaginez-vous les compétences تاع الانسان هذايا. خرج خلاص سمع به imaginez-vous سمع به le Mikado, l'empereur japonais par voie diplomatique. قالوا له يا ودي كاين واحد étudiant, un brillant étudiant, قالوا له le cursus major de promo, قالوا له يعني il va avoir son doctorat, وen parallèle ها واش راهو يدير. قالوا له يصرف من دراهمه ويزيد عليها. Pendant que les autres, comme Hambourg, c'est une ville de fête في ألمانيا. الناس اللي تعرف ألمانيا الناس تخرج البيرات تاكل لي الصواغي والصهير والشطيح والرديع ومن دا. هو ما كلاش طيح لي رديع 15 ساعه تاع خدمه. قال لهم يا ودي هذا الانسان هذايا لو ساكريفيس هذا قال لهم سي انكرويابل. سمع بي واش دار. جبد 5000 livres sterling, c'était énorme, c'était une très très grosse somme, 5000 livres sterling de sa propre poche le Mikado, c'est-à-dire ماشي le budget alloué للقصر من جيبو تاعو دراهمو شخصيا. عطاهم لهذاك الامباسادور قال له كي تروح اعطيهم لهذا الانسان قال له كمكافاه c'est-à-dire une récompense pour sa loyauté et pour son amour de la nation. عطاو له هذوك الدراهم. واش دار؟ وهي ريكومبونس c'est-à-dire نورمالمون يشري لهم تبياش سهرات. واش دار؟ دوفيني واش دار. راح شرا دي ماشين اوتي دوكازيون c'est-à-dire ولا يعرف كيفاش يخدموا باسكو ولا خدم في لا فوندري ou la fabrication de pièces, donc chez des fabricants de pièces, des fournisseurs d'industrie automobile allemande. D'accord, on parle de docteur في mécanique. Donc عنده كاع les compétences, la chaîne de compétences كاع il la maîtrise. يعني من l'ouvrier حتى الدكتور. هذا يعني c'est une lumière الانسان هذايا. قليل تلقى واحد فيه 20,000 في 1 مليون. D'accord. واش دار؟ شرا دي ماشين اوتي خلط من جيب من دي ماشين اون بان دي ماشين دوكازيون صرف هذوك ال 5000 الاخر وزاد حكم هذيك لا بورس تاعو حشرها بوندون كيلكو موا لا ديغلاغاسيون دخلت هو ما قدرش يدخل باسكو صرف كاع دراهمو زاد خدم شويه الى ريوسي ا ترافايي ان بتي بو حشر شويه مال حط هذاك الشيء الى ريوسي ا لو شارجي دون ان باتو كي الي اون ازي هذوك لي ماشين اوتي كاع ميني يوزين مينياتور بدراهمو شخصيين. الميكادو قال لهم يا ودي الانسان هذا جا قالوا له ما جاش مازالوا تما مبلوكي سكي اون تران دو فير حتى ديباركا في لو بور تاع ناغازاكي الله اعلم لو بور دو ناغازاكي. هبط بهذاك الماتيريال سمعوا به جاو صحابو تاع لا ديليغاسيون منا ايتو كيفاش منا واش راك دير. قال لهم ندير ان ميني اتوليي اون بوتيت يوزين بور كومونسي ا فابريكي دي موتور جابوني. سمع به لومبرور قال لهم جيبوه لي حبيت نتقابل هذا الانسان هذا باش نعاونوه ولا نهضر معاه. سي كوا سي زوبجيكتيف؟ قال لهم راني حشمان باسكو على بالكم هما لو ميكادو لومبرور في الجابون مقدس شغل سي لو لومبرور سولي هو اللي طلع السمش ويهبطها يعني لا ريليجيون تاعهم هكذا مقدس يعني سي لو ريبريزونطون تاع هو الرب في الارض استغفر الله يا ربي. دونك قال لهم انني حاشم من قال لهم راح نقابل الميكادو يديا فارغين. قال لهم لازم نخدم المحركات نخدم موتور 100% دو كونسيبسيون جابونيز دو ديزاين جابوني باش نروح نقابلو. قال له يا ميكادو اسمح لي ما نقدرش نجي نشوفك. راح هذاك المبعوث قال له يغوفيز دو فونير فو. قال له علاش؟ قال له فوالا قال لك طونك جي با في مون موتور ما نجيش. دونك واش دار لومبرور حبابنا سمحوا لي سمحوا لي حبابنا. دونك واش دار لومبرور؟ خلاه عاونو شويه فينونسييرمون دار اون بيتيت unité de fabrication. Il a recruté du monde des mécaniciens japonais وبدا يعلم لهم بداو يخدموا اونصومبل. جابوا une mini fonderie بداو يخدموا بياس بار بياس بولون بار بولون بياس بار بياس. خدموا 9 موتور 9 موتور différents de différentes puissances de différentes tailles et du différents carburants c'est-à-dire du اللي يمشي بالمازوت parce qu'à l'époque كانوا يعيطوا له المازوت c'était pas le diesel à proprement dit de l'essence. d'accord. donc خدم له 9 موتور différents واحد تاع كاميون واحد تاع طوموبيل واحد تاع موطو واحد المهم باش كي خدم هذوك لي 9 موتور سياهم يعني فونكسيوني تري تري بيان. رفدهم وراح دوموندا اودينس للميكادو. نستغفر الله يا ربي. بعت كلكان قال له تقدر تقول لومبرور يجي يشوف. دخل لومبرور جابوني دخل لقى هذوك لي 9 موتور ils étaient sur les bancs d'essai en train de tourner. عباك واش قال لهم؟ عنده مقوله شهيره قال لهم c'est la plus belle symphonie que j'entends de ma vie. قال لهم c'est la symphonie قال لهم
du savoir-faire et d'une musique japonaise à 100%. D'accord? Tu as réussi à ramener l'Europe et la puissance européenne, chez nous. Et nous, dans le futur, nous enverrons notre puissance vers l'Europe. Et c'est ce qui s'est passé derrière. La preuve, Toyota, plus gros constructeur mondial, où leur mécanique propre à eux, les Japonais, les femmes mécaniques peuvent confirmer ce que je dis. Un moteur japonais, c'est spécial. D'accord? Un moteur allemand, un moteur américain, كل بلاد عندها sa propre technologie. وحنايا مازلنا يعني imaginez هذا الانسان il a été récompensé يقراو عليه في les écoles japonaises وداينو كقدوه. مات très très jeune parce que وعلاه كان يخدم 15 ساعه في العام وسا lui a pris plus de 10 ans خدمه وتهمبير في المانيا وزاد 9 سنين après son arrivée au Japon هو يهمبر ويخدم pendant 15 heures. Donc il est mort très très jeune. Donc les 9 moteurs ont été la base des 9 premiers constructeurs japonais. C'est-à-dire que le moteur d'Atou, une famille de japonais, ou là un de ces mécaniciens qui ont عنده وكرياو les grandes marques japonaises اللي رانا نعرفوهم اليومنا هذا. D'accord? Donc Mitsubishi, Honda وما تشبه. D'accord حبابنا. Donc حبيت نحكي لكم هذه الحكايه هذه ولا احبابي باش يعني c'est la symbolique. C'est la symbolique du sacrifice. هذا الانسان ما كاش كلمه واحده اخرى. Imaginez-vous un japonais. في هذاك الوقت خرج من بلاد على بالكم الجابون عندهم دي دوغم عندهم دي براتيك و une culture extrêmement lourde. وما يقعد بالجابوني باش ياكل البول دو ري تاعو يقعد نص ساعه هو واحد الريتوال باش يشرب القهوه عندهم un rituel. C'est une société très fermée, très spéciale ou très ancrée dans les traditions. لقى روحو في امبورش طيح ورديح والنساء ولي بواط دو نوي ولي بار ولي فامو كيما يقول لكم بار امبورجوا والبيره تاع امبور والزهو واوروبا لانطلاق ستادير لقى لو كارتيي ليبر وي لا با بروفيت راح يخدم اقرا وعاود ولا لبلادو افيك ان اوبجيكتيف. وكاين الناس يقولوا لي وي بلادي 2020 pourquoi tu dis ça, pourquoi tu fais pas autant. بلادنا نو حنا العرب on méprise le savoir-faire et on méprise les Algériens اللي خرجوا l'étranger يقراو. On les méprise. D'accord? ما تنساوش باللي de tradition entre les anciens اللي بعثهم بومدين يقراو وعاود عيط لهم شادلي عاودوا دخلوا في وقت شادلي وحشاوها لهم لقاو روحهم في دي بوست دو غراد بابيي qui servent à rien عاودوا ولاو كاين اون غروند بارتي فيهم عاودوا ولاو لوروب وقراو لي جينيراسيون فيتور قالوا لهم اتونسيون تعاود تهبط البلاد انت دكتور وكنت جيت من لا نازا تلقى روحك غراد بابيي في مينيستير. D'accord? Donc قالوا له attention, ils vont te briser ta carrière, comment dire, ta carrière scientifique. Ta carrière scientifique تاعك تروح ما عندكش الامكانيات باش تخدم. ودوطون بلوس كاين ان كومبلكس يقول لك هذاك جا من الخارج منا حسبنا روحهم تاع الخارج هذوما ما تعيطوا لهمش on peut faire nous tout seul. Donc كاين ان كومبلكس حبابنا ما تقولوليش لا كاين ان كومبلكس. انايا جوني في لي فري انا سيت لي زونسيان زابوني حكيت لهم الحكايه قالوا لي المعلم تاعي هنايا قال لي يا ودي الشركه الجزائريه اللي نخدموا معها نفتك بالضبط قال لي نو فول با دو بيناسيون قال لي ما يحبوش قال لك ما تجيش داكور باسكو هما يستناو كاوري يجي لانترفيان قال لك جا واحد موحلي موستاش كالا شما الجيريان 100% قال لك تمسخروا بينا بو باي اون بريستاسيون دي 100 ملي يعني دي سونتين دو ميلي دو دولار باش تبعث لنا هذا الجيريان موحلي موستاش. نو ما فيهاش قال حنا اوسي اون في عندنا كومبلكس ولازم نستقطبوا الجاليه تاعنا كي كاليفي ا تو لي نيفو وما راناش مسحقين الدكاتره يا جماعه. انتم عندكم الكومبلكس هذاك اوسي حنا العرب اون جينيرال باش كوبيستان كيف docteur Flynn ما نسحقوش الدكاتره. notre carence n'est pas dans les docteurs, notre carence est dans les médians بين l'ouvrier والمهندس والدكتور لو تكنيسيان التقني السامي اللي يفهم لي بلان يفهم ce que veut l'ingénieur et le docteur et l'applique sur le terrain en donnant des ordres à un ouvrier ou un exécutant. هذاك اللي خصنا هذا هو اللي لازم les écoles تاعنا se concentrent dessus. J'espère que la vidéo هذه الحكايه عجبتكم. On va continuer notre série industrie inchallah au fur et à mesure. Assalamu alaikum wa صحفتكم.